Lah. Da, batang Da. A, Dang? Rokok. Rokok ka rokok, Jang. Sabatang tu kok Da, kacau Da. Rokok ko buruaknyo ko ah. Bau lamak indak ko. Raso Andang lu. Ang ka lamak ko urang bansaik ko, sakian buruak se. Ado piti Da bali rokok tu. Alah, urang ko urang bansaik kecek. Pandai. Aden dek lamak ko urang. Lamak kali. Kalau piti untuak bali rokok. Pada dah den deh. Bali rokok lamak. Ko pitih Dang ko bali rokok lamak. Dompet Da pangka cubo tadi isi, eh. Isi ko Dang ko. Ha. Au kok lamak nan ang bali. Iyolah, iyolah, banyak kira, eh. Bara kok lamak tu, iyo, iyo lamak. Aden tapi baik ko nan lamak den. Bukan masalah pitih. Ah, kartu ATM padang ko. Ah, bagadang gesek lah Dang ko. Yo banyak kira kira, eh. Rokok ndak lamak kecek ang. Sakian buruak kok lah, se. Ah, jan baco jo lah. Pitih aja dah panggaan ni. Oh, kalau den lah itu den panggaan, eh. Caliak lah pakaian den Dang ko. Oh. Ang etong lah dari ateh sampai bawah Dang, bara biaya Dang ko. Sawa, bara Dang ko. Tahu nang ragu, eh. Tahu ragu. Liek dah merek Dang ko. Ha. Nampak labiah lah. Lah usah lah. Iko 500 Dang ko. Ha, iko bara Dang ko sweater ko. Di ma den bali Dang sweater ko? Nan tu ampua Da. Ha, itulah Dang. Iko ko di Malaysia den bali Dang ko. 15 ringgik Dang tu, lai tantu Dang 5 ringgik tu. Tantu Da. Rokok den lo nan cacek. Ah, dipakai Da, mual mati ja rokok Da ko. Angok ang tu nak do Da. Kancang jangan malah mintak tu. Lamo laleh, lamo laleh, bia den pitih banyak aku kok. Antah aja. Ah, iko sensasi juo ang. Den lamak itu den, bukan arago. Iko 50 ge sabungkuih iko den bali ko mo. Asok je saduik kalua. Iyo. Ah.